Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Lurkaf 5 yawhuiq 17 lafkhoer anr-eu mae. Yawzaq 17-anr nae 18-anr keuvni taef-aer geuf ma. Heulof-aer boftaq mae. Yeqsur aer-eu, Muiqlar shawrlar-euq dawqtawvluf tser ghaq maqngeur-a lor. Ghoeq ghaq aqgar ir-euq ta. Aqcawq tsawrjeuq heughaq maqngeur nar, ghofdmr dzaelar-awr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu maqsiq nya ta lor. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Ghoeq ghaq aqgar ir-euq ta. Ghoeq ghaq aqgar ir-euq ta. Aqduimaf Jarlif heu tsanr haw-a ngae tiqjawr, Lurkaf 5:17 heu lafkhoer aqduimaf haw-a ngae, garkawv tiqkawv mawrlar-euq mae. Ciqdui nar-eu 10 ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur nae lavsav taqnaeq-euq garkawv bofanr taq-euq nga laer mawrlar-euq mae. Teumirnae garkawv heu lafkhoer aqduimaf guihaw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur ciqdui nar-eu 10 ghaq-anr lavsav taq-euq mae. Ciqdui nar-eu 10 ghaq heu aqjox ghae-eu tsawrhaq la, aqsur ghaq la laer aernar, aqyuif aqnyir tiqpav na deuq-aq siqnya dur. Ciqdui nar-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqyawfmaf ciqdui nar-eu baqda mirnae, yawqha-euq pu lafkhoer khawf maqya jawr-a. Yawqha-euq yawfjir naeq-aer khawf maqya jawr-a. Aqyawfmaf taef-aer pu pu dzer maqngeur nar, pu naeq-aer garmanr kaq gar jawr nae, yawqha yawqha taef-aer yajawr-eu mae. Nargawr heugawr-aq, tsawrhaqzaq maq lavsav taq nya, maq taqler nya. Nargawr heugawr nar-euq nar-aq, aqyawfmaf-euq gharduq-aq, yashir-eu taefmae. Tiqpov taef-aer maqshir nga laer-aq, awrlawr awrlawr-aer shir-eu mae. Tiqpov aqnav naqbawr gartsaev, lafnoer danq-ir, aqkuir kuirnoer danq-ir, aqkuir danq-ir laer, arlawq, nar-eu baqda mirnae aqyawfmaf-euq gharduq yawshaq-euq mae. Aqyawfmaf-anr bae tsawrhaq laer khawf maqsawr naeq-a. Aqjeq mirnae aernar, nargawr teugawr piluf-eu baqdanae tsawrhaq deuq aqyawfmaf-euq dawqpae khawf maqir mawf-a. Teumirnae aryamq teuyamq lafkhoer ciqdui nar-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, noeqtmq khar maqza, arpoeq maqbaw-eu khoeruqtaf, tsawrhaq tiq ghaq-ir khawfni aqyawfmaf-anr ghawqshaq maqgaq-a. Aryamq teuyamq lafkhoer aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yeqsur-or, Sanqpaq-or, ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf ghawqshaq gaqnya-eu baqdanae aqyawfmaf-anr haw-awr nae heulof-aer aernaeq-euq mae. Pirma deuq jawrgar ir-awr, nawmaf-euq ghawrmawr bipyaev tser haw ir-awq laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, aqyawfmaf-euq zanrsanrkhof mae. Aqyawfmaf yamr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqgeu gar mawrlar nga laer nar, Uqduq tanq-eu 5 yawhuiq 14 lafkhoer haw ngae tiqjawr, ciqdui nar-euq tsawrhaq tiq ghaq taqler-euq nar, aqyawfmaf mawrdo pirma deuq jawrgar ir-awr nae yabi pyaev tser haw ir-eu mae. Marmarni taqler ngaq lor laer taqler-euq nar, aqyawfmaf yawqha-euq yawfjir yawqha-euq pudae lafkhoer ghof ler-awr jawrnya-eu mae. Aryamq teuyamq lafkhoer aqyawfmaf tiqjeq laer maqpar sharnoeq ni, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawfmaf-anr khaerghae naeq-eu lof-aer, aqyawfmaf khawfni tiqpov taef-aer pirma deuq jawrgar ir-euq mae. Khoerngae tiqjawr, yawzaq 14 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq gar mawrlar mae. Aqyawfmaf garpaer irluf ngae, muiqlar shawrlar-euq mae jeq. Garma garpaer irluf ngae, pirma deuq jawrgar irluf ngae, aqyawfmaf-euq ghawrmawr khoer muiqlar shawrlar-euq mae laer aqyawfmaf-anr siqler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawsher. Dawq heudawq aqduimaf yawmuiq paq-aer sharnoeq hawsher. Aqyawfmaf irluf ngae, aqdui Kalizaq deuq jan-eu jeq heu, heulof-aer yabi dur-eu mae. Jan ma laer nar, mr-eu shar-eu jeq yabi dovlar mae. Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae, Yeqsur Kali nae aqyawfmaf-anr ir-awq, pirma deuq jawrgar ir-awq laer khaerghae naeq ngae tiqjawr, Yeqsur Kali nae aer-euq dawq khoer-anr jan-awr nae, khoer-euq maeqnan mrcaw-euq baqdanae, aqyawfmaf-euq ghawrmawr khoer muiqlar shawrlar-euq mae. Ciqdui nar-eu nargawr khoer taqler-euq mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq-anr jan-euq baqdanae, aqyawfmaf-euq nargawr taqler-euq mae. Nymr pov jawr-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf sharnoeq hawsher. Ciqdui nar-eu tsawrhaq deuq, pudae lafkhoer maqya jawr, yawqha-euq yawfjir lafkhoer maqya jawr, yawqha-euq miqsawr yawzaq nae maqya jawr taf-eu aqcawq nae byae-euq nymr pov jawr-aq, laqkhaq arnavni caer paq nga aqyawfmaf-euq gharduq. Tiqdui nar-eu 10 ghaq khoer dawqtawvluf 10 ghaq taqler-euq mae. Aqyawfmaf taqler-euq baqdanae nymr pov jawr-aq, yawqha-euq pu-anr ghofler nya, yawqha-euq yawqjir nae ghofjawr ler nya, yawdaef par daef nya lar-euq mae. Tsawrhaq lof-aer par pyeuflar nya-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq nga laer aqcawq sawr-awr nae aqyawfmaf nae laqkhaq tiq caer jawr tafler nya-euq mae. Heugar garkawv heugar maqjir-aq, aqjeq nga laer aernar, taqler-euq tiqdui nar-eu tsawrhaq khoer-aq 10 ghaq mae. Aerkhawf, ghoeq ghaq laqkhaq caer-eu mirnae, aqyawfmaf laqkhaq caer caer yawqgar yawq ir ghae-euq mae. Aerkhawf tiq ghaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur jawrgar ghoflar-euq mae. Aqjeq mirnae teulof-aer ghoflar nga laer nar, aqyawf yawqhar yawqha noeqmawr ler-euq mae. Ngaq-euq mawrdo lafkhoer dzeurlar ngae pi-euq nargawr hmq-aq, tsawrhaqzaq nae maq lavtaq nya, aqjox ghae nae khawfni maq lavsav nya, maqbi muiqlar nya. Aerkhawfni ngaq-anr bimuiq lar-euq ghaq Yeqsur mae. Ngaq-anr bimuiq lar-euq ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Ngar aqyawf jawrgar ghof ir-awr nae guiqlanq huiq ma laer, aerkhof naeq ir ma laer, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq-anr noeqkeuv lafkhoer aqyawf ghofler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur jawrgar aqyawf ghofkeuv lar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr narhaq-euq, taqler-euq 10 ghaq maqngeur-a lor. Ghoeq ghaq nae aqgar ir taq. Ghoeq ghaq aqgar ir taq. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur tiqdui nar-eu tsawrhaq teughaq-anr bae aernaeq-eu, Tur-awq, ghof ir-awq. Nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq mae laer aernaeq-euq mae. Tiqdui nar-eu tsawrhaq heughaq aqyawf-aq, aqyawf-euq ghawrmawr muiqlar-eu taef maqngeur. Aqyawf shiqshaq jir paw muiqlar-eu taef maqngeur. Aerkhawfni, khoernav maqtser muiqdzaeq dzaeq-eu aqyawf-euq guiqlanq saflar paw guiqlanq muiqdui dui-eu guiqlanq aqyawf za-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr lavtaq naeq-euq mae. Shiqshaq jir paw lavsav taq naeq-eu taef maqngeur, guiqlanq saflar paw lavsav taq naeq-euq mae. Aqyawf-anr muiqdui dui poeqdui dui-eu kakhof-eu jeq guiqlanq bifnaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe ardanq bae ngae garkawv uqdzan ghoeq ghaq aqgar ir taq laer aer-eu lof-aer durni, iqnan aqduimaf sharnoeq sharsawr hawlar kar-eu. Iqnan aqdui yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer nae guiqlanq bitaq-euq mae. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq zataq-euq mae. Aerkhawfni, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu uicuiv taef nga. Miqyaer jawrgar ghofdmr dzaelar-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq huiqma de laer, nawq nae bifnaeq laf-eu guiqlanq maqgui jir coer nya laer, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv yawr teq yawr cuiv-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq heulof-aer yurgeuf kar-eu. Iqnan tiqdui nar-eu tsawrhaq tiq ghaq aqyawf mawrdo taqler-euq mirnae Sanqpaq Yeqsur jawrgar ghoflar-euq lof-aer, aqduimaf khawfni Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv kar-eu. Dzeur yaf ngae Miqyaer nae guiqlanq biftaq-eu maqaer jircoer gar aqduimaf noeqkeuv-awr nae ghoflar kar-eu. Yawjeq maqnav aer ngae, iqnan Aqda Miqyaer aqduimaf jawrgar hawka lef ngae tiqjawr, heulof-aer aerpaq lawr la. Hawsher, ngaq nae yawqjir teujir-anr guiqlanq bifnaeq-eu arnavni myaq-eu nga. Hawsher, ngar tsawrhaq teughaq-anr mrdzaq khawfdawr gar guiqlanq arnavni bif nga, kadzaq kardawr gar guiqlanq arnavni bif-eu nga. Aerkhawf, ngar jawrgar ghoflar-awr nae, ngar jawrgar lar-awr nae guiqlanq huiqma laer aerkhof lar-eu tiqdawq-iq maqsiq nya nga. Ghoeq ghaq aqgar ir la laer aer-eu lof-aer, tsawrhaq teughaq aqgar ir-euq la laer maqya bi aer ni, iqnan aqdui Miqyaer-euq maeqshi lar-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeqlaf kar-eu. Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq lar kar-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqnymr aryamq, hawshuif dzaq-eu aryamq laer aer ngar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aryamq heu lafkhoer, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawkhav khav-aer noeqkeuv-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Ghoeq ghaq aqgar ir laf. Ngaq-euq aqbur heughaq aqgar ir laf. Ngaq-euq aqli heughaq aqgar ir byov laf. Guiqlanq huiq-eu maqsiq nya ta lor laer maqbi aerni gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer jawrgar ghoflar-awr, Miqyaer guiqlanq jaceuq lar kar-eu laer nymrshawq aryamq heumyavni yur lafkhoer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf.